بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, supo demo dok puh baru-baru ni. Lagu mano? Demo tahu kerajae ni gak berik ore, tok se wi gitu, tok se wi gini. Tok se pah nok make po kerjo. Tengoknyo jadi. Denga ke dak sungguh? แม่ทัพ bekecek depe di antaro ketuo negeri, ketuo ประธาน majlis lah. Dio kato sabuk tak dok, dio kato tak dok wak supo demo royak hali. Bejua make biaso. Hanyo lek dio tok se wi duduk make riuh seperti lepah mari. Duk betoko dekak-dekak tok se. Yang keduo tubik biaso pun buleh. Satu lagi pulok tok se di antaro ore duk dale อำเภอไทรบุรี tubik gi อำเภอป่าโจก. Ore duk dale จังหวัด ยะลา nok gi ธานี koho dulu di dale maso sebule ni. Dio mulo daripado 26 kemare sapa 30 Mesa ni. Tu dio kato nok mitok dulu. Pasa ambo mitok ni kade demo nok lawe tak dok aroh nok royak, dio kato pasa tok se wi jadi satitik naik. Kerano di antaro di dale ภาคใต้ ambik pado Lego, Surat, sapa Betaning, Naro ni lebih kure 80 ore doh hok keno penyakit ni, tapi teruk tok teruk. Ha, tu dio. Pah oleh tu, bilo ko banyok, ko banyok, ko banyok, bimbe takut tepak nok duduk tok leh seperti berlaku di Itali. Pah bilo berlaku tok leh begitu, bendo penyakit ni dio tok leh bercampur gelombok rama. Muh pita ore sakit lagi, rama nok tok mano hok lain lagi. Lepah ko rumoh ko teruk, duk mano? Sabab tu bilo ore duk di rumoh, duk kawase tu, dio duk dale udaro dio doh ke, lambak sikit nok gi. Ha, sabab tu bilo bunyi duk misalnyo ore lain seperti keda buruk di jale, ado duk khoba keno di situ. Ha, sabab tu ore duk kawase tu tok leh gi ke lain. Takut gi gelebok ore. Ha, denge sebab tu lah yo mari nok wak caro lagu mano tok se wi di antaro beripung wi di rama. Mako tepak beripung rama, golek ke kat tepak mengaja, tepak ceromoh, tepak puluk, tepak maye jemaah. Mako bilo timbul, bilo jadi jemaoh beripung, kalu kito jago buleh tak apo. Makno setiap nok mari sore-sore, wi tok ime letok ore ambik di antaro เจล tu basuh tange dulu masuk. Lepah tu keno paka di antaro แมสปิดหน้า tu. Lepah tu sejadoh masing wak buleh ke dok? Wak buleh ke dok? Hah? Nok maye buleh, wak buleh ke dok? ทำได้ไหม? Ha, tak apo. Misalnyo di satu kapung tok ime Tanoh Puyuk gi buak. Takdir sore timbul paka berik habih selalu doh. Ore panggil saddi zariah paka koci kato, tok soh lah dulu. Buke lek kito tok se wak jemaah nok buak, tapi bilo จำเป็น bendo ni buleh kito tingga masuk dio kato uzur. Pah syarat wajib jemaah apo perkaro? Hok masalah Nabi kato tingga muta'ammidan. Muta'ammid ke dok kito nok gi, tapi pertahe oleh keuzuran. Wak apo kito dok tok tukar lu? Ore panggil takut tok keno atah tepak yo tok leh. Sabab yo keno timbe banyok perkaro, nok gi kok hakikat sajo jeloh, syariat sajo tok leh, keno paka timbe duo. Yo kato surat ambo rumoh ado ni, nok buleh babo, wi demo wak buleh jago dok. Paka แมส tiap-tiap ore tok ime paka แมส habih muko. Pah nok masuk keno ambik เจล basuh. Pah เจล basuh tu hukum najih ke tok najih? Hok tu dio khilaf ulamo lagi, setengoh kato najih tok najih. Tapi sayo tanyo dio, dio kato alkohol tu tok najih babo mai tu. Tetapi nok make tok leh, jadi racun, keno basuh tange. Pah tu buleh jago dok? Buleh tok dok แมส situ 400-500 jebo tersenyum. Pah pak ni apo, 40 ke situ sejik, pecek tok keno habih yo. Apo? Speaker ni nok be kalu ore ado batuk, pak keno pop, pop, keno lah pak doh. Keno ambik tahu awak tanya tu. Yo kito duk nok, ko takut mace. Siap lah, munafik lah, munafik lah. Aduh, munafik. Tengok dulu lah hadis Nabi, taraka salasa jumu'ah mutahawunan au muta'ammidan. Pah muta'ammid doh. Kito nok gi tapi tak dok aroh pertahe nge perkaro ni. Pah tu hok Nabi suruh firar, suruh lari tu, tu ulamo duk bincang kerano ki lari, jange kito ore ni masuk ore sakit. Jange kito sakit, gi cari ore. Pah kamari kito buleh tahu dok, kito buke ahli bomo tahu dok kato demo tu ado virus. Wak apo dio menesta nok katuk hospital? Pasal ore keno penyakit tu tok royak banyok hari. Mu bomo gi gepak, dio tok tahu apo-apo lekak bomo besa katik. Katuk peng habih lah doh. Pah nok duk mano hospital tu? Ha, tu dio, tu dio. Apo lah hadis Nabi doh, Nabi kato gano, ore sakit tok buleh mencari ore sihat. Wak apo? Kerano ado penyakit, ado jenih, pesen jenih gerebok. Lain pado penyakit deme biaso, pah tu bilo di antaro umum balwa, penyakit la ni dinamokan satu kume. Mako kume ni dio akan mati beberapo sebab. Salah satu bilo keno di antaro jenih sabung-sabung. Jenih di antaronyo alkohol, dio tok kuat. Dan bilo tubuh ore tu duk jago make jenih suwe-suwe, lagi pulo ado kekuate, dio gi sumak masuk dio kacing. Tu virus kekuate nok gi tok leh, nok hidup tok leh, gi jupo ore lemoh, hop, dio gi lalu doh. Padahal jemaah ramai-ramai buke duk gagoh belako. Ore hok tok rok duk penyakit lamo doh, piok, keno tu rebok bih dek kapung Tanoh Kuyuk ni wak macam mano? Nok gi tok di mano? Ni kato, cuk lah, lara jemaah lah, wak apo lah, lak apo lah, dio kato. Buke lara jemaah, lara beripung. Pah jemaah yo syarat keno beripung. Ha, tu pah syarat nok wajib jemaah, cubo tengok dulu. Kito tepak kapo cukup 40 ore sempurno ke dok? Syarat nok ore panggil an tuqamal jemaah, berapo syarat. Kito tu lakoh hok mazhab lain doh tu. Duk mazhab lain, duk mazhab hok koding doh tu. Jadi tak dok doh kito kebanyoke tu kito ni. Tapi tak dok aroh sabit sayo ni teriok denga demo duk kapo apo, Allah tu apo lah kito ni. Sabit tu ni atah habih doh lah ni. Kih, ore royak banyok cabe. Dio kato nok merutuh waktu tubik hadis, ore tok jemaah, cakap ahli Mekoh bilo itu nok kemak doh, duk usik wi takut ore. Tujue kerajae gini, sabab apo yo ambik 45 sapa bule Mesa ni. Kalu satitik dale tanoh Yala ni, lebih kuro turun sengat 30 ore, dio wih lah. Ni duk naik semace ni, 80 lebih doh. Bilo duk naik, makno kato tok habih lagi. Di Cino cuci bih doh. Hata kelik bih doh bomo yo, mare belarok habih. Cino. Ha, tu dio. Pah bilo habih tengok satitik, kito bimbe takut terawih kito tok cukup. Sabit kerajae kato mitok maaf pakak dulu. Kalu misale, kalu napok letak ni Naro Jala ni, tak dok doh satitik 80 tu 30 doh. Kito pikir hok jauh, kito nok jakoh jauh lagi. Dio kato kerah palo wak apo? Apo tok Imi? Dio kato kerah. Buke tepak kerah yang kerah, keno jadi menise kato. Keno air sejuk kato. Masya Allah. Dok gitu ke? Ha, ni pakak pehe. Ha, tu pah bedoso dok tingga. Bedoso kan buke kito tok se tingga, buke tok se nok buat. Tapi denge sebab ado ore panggil ado hok lain. Dok gitu ado hok lain. Pado termasuk darurat lagi. Jadi gerebok habih doh. Kito tok denga bomo tok tahu, kebek tu setiap kali mulo-mulo kakak majlis tok napok. Culah tok napok, pok panggil bomo besa mari, yo kebijok ke sabit sayo nok baco bab bomo ka date. Ha, yo ahli keilmiah Nabi yo ado ke? Teh wak turun penyakit. Tiap nyok turun ubat, tapi Nabi tok tahu, ore yang tahu ubat. Pah piyo tahu, kito tahu ke dok? Keno ahli piyo? Supo bomo kebijok ke teh atah khoh. Ha, yo tahu. Pah keno pakai dio lah. Yo khibrah. Ha, tu lah sakit tange sikit, tok leh tepuh semaye lah. Bomo kato tok leh lah. Tok pakai hok tu. Hok ni wallahu a'lam ta'ala kito ni. Ore yang panggil saddiz zari'ah, pakar lah. Sabit kawase kito ni, muju kito tengok nayok mak kito ni puji sungguh. Sayo tu dio semuo tong kito nayok tok leh. Nok becung, yo panggil habih tok baik mene berik nok mitok kato ore kapung, pakar lah. Pano dale kaki mano dale kito tak dok apo lagi. Bimbe takut seperti mano tepak lain, kerajae masuk majiruh umuh setiap umuh. Ha, sabit pado keno Tanoh Kuyuk serepuk, habih. Kuat kumbih tu kau teruk lagi. Pah kito tengok hok dok jadi jauh tu teruk-teruk lagi, hok ni gapo nok kato. Deh pehe tak dok apo, sapa keno wi pehe. Habih dok kaji tiak-tiak bomo teriok ni, bomo tu ขอให้ประชาชนทุกคน ร่วมมือเถอะ อย่าทำเป็นหัวแข็ง yo tu. ผมไม่ไหวแล้ว Teriok bomo ผมไม่ไหวแล้ว pasa yo tok gi tabuk gaji. Tok gi kijo, ore sakik, keno paka, pah keno bini kito, anok kito, cucu cik, lagu mano? Dok kijo di bomo tu. Ha. Sehinggo-hinggo ulamo fatwonyo penyakik ni tok sir tepuh nge tange kalu mati. Nge tayamum. Tok ambik air, nge tayamum yang mudoh kering. Tengok tu pasal nok lepah daripado keuzuran. Ha, ni sabit tu Allah tak dok roh lah. Pah tanyo lu, nok paka ko dok cula lare ni? Masya Allah. Allah kato wak apo lah kito ni. Pah masuk lah kato darurah lagi upamo ni. Tengoknyo ore kito ni wak tubik masalah bab tu. Buke yo lare betul tu. Yo kito keno pehe. Deh kito masalah wak tujue nok break เป็น سد الذريعة. Yo ikut jago tok panda. Kalu panda jago semuo beli tok wak tok di antaro cil cukup tigo syarat tu. Pah yang keduo pulok, kito sudoh tu ambik di antaro cil sembuh, supo sayo wak di pondok sayo ni. Kito akan sembuh habih ni. Sembuh pagi pete, pagi pete sembuh habih, nok masuk pakai cil pondok umoh. Pah tu pekuk. Pah kito wak sungguh. Ore lua nok masuk tok leh. Pah ore lua nok masuk-masuk, ha. Sabit dio kito piah, piah. Ha tu bomo besa keno banyok ore tekih, demo tok royak dio tu penyakik bab ni. Ge demo kelik tok penyakik, pak, yo pege pekso, pak duk sekali, pak. Hok yo masuk derah sekali, kok mulut. Kecek sabit yo senge tok sir duk sembik tu. Sembik tak apo, tak apo cak tak pagi. Sabit nok semaye boleh duk sembik, sembik, sembik. Bilo sembik kito batuk, pah, pop, yo gi lah. Nok yo tu virus mugo ni dio กระจาย derah. Kalu kito risik perikso virus corona COVID-19 ni, kekuate dio tu, pah virus dio tu rupo huduh. Rupo setengoh mato inje giling tu. Dio masuk per, dio sumak dale pok tu, katuk piak, kacing. Hok tu sebab nok nyawo tok leh tu. Pah kama dio buke ubak tok leh. Kerano hospital dio cari perikso tengok, hok ore duduk เป่าปอด ore tu putih, lebih putih, tak dok. Pah 10 ore nok sengkah buh iyo. Misalnyo ni Tok Ime, ha, ni Tok Khotik keno, ni Tok Bila keno. Pah demo tu jadi pua. Demo pua lagi, tinggal lagi kito. Dak gitu ke? Ha, minta lah Tok Ime keno Tok Guru. Yo tulung Tok Guru lagi, tinggal kito pakai tak tahu, tulung ore lain. Ha. Sabit dio kito pehe, oh, ni dio. Sedak dok tak serabut poh lalu doh. Baru tak, oh, jadi rahmat besar. Dak gitu ke? Ha, ni dak kata. Ha, tu jadi ambik ado Nabi royak hadis lah, bab lain. Hok tene molek gi tahawun, tinggal tak te masjid gi-gi. Hok ni buke kito nok ta'til, kerano ado hajat. Dak gitu, kalu nok wak sangak, wak masing bile buleh. Kalu darurah ado nok wak sangak. Wak Tok Ime, wak umoh aku, 10 ore duk jauh-jauh. Lah. Ni mau buat sejik buleh bile kalu darurah misal le, kaum ngato ke ado. Dah ilmu banyok sungguh gak, tok keno kritik ore doh. Dah ilmu tak dak sebutin, wak panda, hok ni duk sakit kepalo ni tengok Tok Ime. Dak gitu ke? Ha, tu dio. Tu dio. Ha, sabit tu habib abo kato, kholah mudoh-mudoh abo nok royak hari ni. Wi kito pakak pehe belako. Kito keno wi duk situ baru dio ado masalah. Jange duk gaduh lah weh, kito royak dio keahlie dio tu suku. Habih kan? Ha, tu dio. Oleh tu, mako mari, lepah tu di sini jawab keduo-duonyo. Wallah. Tano molek ni, insya-Allah, terhubung pulo. Kito tak soh bose, demo tanyo babo ngajar, babo ore mari tu ngajar semace. Sore tu ngajar, demo tok hari nok ngajar pio. Ha, pah oleh tu babo nok baco sikit Tok Ime ni dengar nah. Nok baco hok bab masalah buku ni, baru tak serabut lah. Cumo tak nok cukup maso sikit. Ha nah. Ha, ingat pehe molek, pehe molek kito nah. Oleh tu sayo nok setuh sikit buku bab masalahnyo hukum mengubati. Kemudian ado hadis riwayat Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Dio kato, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha anzalad da'a wad dawa'a. Ingak molek. Sesungguh Allah Taala wak turung tu hata penyakik dan ubat. Wa ja'ala likulli da'in dawa, dan Tuhe jadi tiap penyakik ado ubat belako. Ikuk penyakik apo-apo tu hata ubat mari ado gu lawe belako, sabit babo royak ya ado gu lawe, ado aloh-aloh ado. Ha, ado aloh-aloh ado. Nah, oleh tu fatadawau. Nabi kato berubatlah kamu, tapi jago sikit, wala tadawau bil haram. Jange berubat jale hare. Ha, sabit dio mau tanyo, buleh dok berubat nge mai badiki lagu? Tak leh, yo hare. Demo tok leh lah, keno belarok rajoh, duk malu. Belarok tak ado apo rajoh, nyo duk buh begene tu. Ha, tu asalnyo. Pah oleh tu, Nabi kato doh lah. Ado di antaro Arab, apo ni, Arab Arabi tanyo, ni hadis Usamah. Arab Arabi tanyo, dio kato, "Ya Rasulullah, ala tatadawa?" Dio kato, "Ala natadawa?" Adokoh tok leh kami berubat ko? Qala, Nabi jawab, "Tadawa, berubatlah. Pasal fa innallaha lam yada' da'an." Tuhe tak ake letok penyakik illa wada'a lahu syifaan. Melaike Tuhe kito hata bagi dio satu sembuh. Melaike so penyakik ubat tok leh illa da'an wahidah, penyakik so. Pah kamu yo tanyo, qalu ya Rasulullah, penyakik menamo hok kato ubat tok leh? Al-haram, tuo so tok leh. Hok lain buleh. Ha, tu dio. Pah oleh tu seteloh Nabi dok sebut, sebut hadis lagi, dok royak satu persatu, satu persatu hinggo sapa gitu ko. Nabi waktu buat hukum. Nabi kato, ingak nah, buku bab ubat dio tak ake tahu, melaike bagi ahli dio. Ha. Lepah tu bilo ahli dio tu, tengok, ore ni berubat denge pakai azimat. Ore ni berubat denge japi. Ore ni berubat denge gatung karoning. Ore ni berubat denge megoning. Lepah tu ado hadis semuo. Begi, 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 begi. Ore ni berubat nge ore ni hinggo, ore ni nge ore ni, ore ni nge ore ni. Oleh tu perkaro ni keno pado ahli khibrah, yo bijok panda. Kito ore tok panda, ore tok mehe, jange. Di dale hal tu lah kito jange nok selalu kritik ore tu, kritik ore ni. Kalu kito tok tahu, kito jange duduk cerco ore. Mako bab ubat masing-masing kito ore tok panda. Kebijoke ni Tuhe wi kepado ahli dio, iaitulah ore panggil caro bomo denge bahawosonyo dio tu gapo? Bijok panda tahu hal penyakik tu, penyakik Tuhe wi ke dio. Mako yo royak untuk kito nok menyelamatke diri, mako kito buleh ikut pasal hok Nabi larenyo, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Ha, kami tok ime payoh biaso tanyo. Pah tu berubat denge sunat ni. Nabi katonyo ado al-ghina mufsidatun lil qalb. Sabit kito berubat denge sunat siuk ni bui punoh hati. Ha, sabit tu wa iza fasadal qalbu haja fihi nifaq. Bilo hati punoh hok ni jadi syirik masuk. Anu ubat nge sunat deh. Nabi mureh. Ha ni ado belako doh. Banyok babo tulih ni wak apo tu? Tulih mudoh-mudohe nok wi kito semuo ni. Nah, wi dapat pehe perkaro apo-apo. Ha, sabit tu lah yo katonyo, wa minan nas man yashtari lahwal hadis liyudilla an sabilillah bighairi ilmi. Banyok dio buat kijonyo. Oleh tu di antaro perkaro ni kito keno sepatut pehe jadi molek. Sabit tu demo dok berubat nge sunat, nge malu, nge gende. Hok ning lah teloh kato di dale Ibnul Qayyim, yo kato yurisun nifaq. Wi jadi fasik pado kaum satu puok hinggo sapa buat jadi fasik, hok dok jadi masalah ni pasal sunat-sunat sautus syaitan. Sunat gende ni soro syaitan. Ha, sabit demo bilo beropok nge syaitan, mari lah doh bab perkaro ni nyo. Ha, sabit tu kito keno ambik hok mengubati, hok syarak suruh. Mace mano begi, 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 begi. Ha, setengoh ore dulu tu, yo mengubati gapo tok ime, ore panggil denge ambik tahi cacing. Ha, ado jugok, yo banyok. Sayo tulih ni banyok hok sayo ni. So ni berubat denge arok, hok sayo ni berubat denge minum di atas daroh benate, daroh burung, banyok semuo. Pah oleh tu semuo ni dalil ni hok sayo tulih belako doh dale kitab sayo. Sabit tu lah date pado hadis Bukhari, Nabi kato, "Innallaha lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaikum." Tuhe tok menjadi ubak hok sebenar sungguh pado bendo hok hare atah kamu. Hanyo menjadi ubak nok khenak mung. Ha, ceh doh tu. Ore ni bile ubak denge bendo hare, erti dio nok bunuh lah. Ha, sabit sayo murih mena-mena, dok gi kok tu kok lu, sayo kato jange lah. Pah oleh tu, yo kato sebab nok syifak denge tu, iaitulah denge kito terimo i'timad apo kebijoke panda tunjuk jale kito. Kerano bahaso ubak tidok tahu, melainke bagi Tuhe wi tahu kepado ahli dio. Mako ahli dio maksud ore ni ahli caro Tuhe wi ke dio, betul nge caro japi-japi, Tuhe wi caro ke dio. Ore ni jale pocok, Tuhe wi ke dio. Ore ni bomo tajribah, Tuhe wi ke dio. Ado beberapo caro. Hok toksenyo, gaduh dok kritik ore, gaduh dok kato ko ore, gaduh dok cerco ore. Hok tu takdok dale syariat hok tu. Nok kato ko ore semuo hari-hari, masya Allah. Wak apo lagu tu kan, biaso. Dok hari nok cari jale kritik ore semuo. Kok tu, kok ni, kok tu, kok ni, kok tu, kok ni. Kan nanti ime payoh. Ha? Gino? Ubak tido. Ha. Gino? Jelo. Tok nyero langsung hok ni tok ime nah. Pah oleh tu hok ni ni di atah kebijoke panda. Ha, sabit tu babo kito sepanje gi becengah culara cemunteri minggu lepah. Babo kito katuk teruh. Dio bomo kato gitu, dio pun katuk teruh di pitu paga yo pai. Tidok buleh ziaroh babo samo sekali. Pasal babo tu yo nok ngaja lamo lagi. Kalu sekironyo nok tahu rano, ore mari tok ado mano. Ore kapung yo mari semace, supo mari sayo-sayo ni. Gaduh-gaduh, 2-3 hari ni sayo dok berik banyok doh. Beratuh mace mari lagi. Sayo pun pese mari ni tok soh lah, nyanyo babo. Patut aki tunggu palo-palo mari pak boh cil doh pakai mek bih. Dale hal terjago doh nok keno lagi, terseroh Tuhe doh lah. Ha, pah tu, pah dio muat, oh, babo mang ni go, tok pakai Tuhe, dok pakai adat lagi. Ha, tengok ni kato pulok doh. Ih, maksudnyo kato kito tok pakai Tuhe. Tok pakai anu, pakai Tuhe doh, lebih dua ni. Pasal dak itu kan, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, mung jange dok capok diri mu dale kebinasoe. Mako bendo kebinasoe tu hok caro tahakkuk doh. Ha, sabit tu kito keno pehe kato bahwosonyo tahu mulo yo duduk suroh kato di situ bilo gi tu gak rima bekan, kiki lah, kaca gi holo bedoso. Supo tu jugo kito duduk tah lotai tinggi. Denge turun kok tanggo lambah, turun kok tujung buleh dok tok ime? Eh? Takut doh. Pah takut tu syirik dok tu? Demo kato takut kok nyakit korona syirik dok tok guru? Pah buleh sekali jawab tu. Eh, sudahlah. Takut mace mano syirik? Tuhe suruh takut daripado biso, suruh takut daripado ula, suruh takut daripado tu pado ni. Takut apo? Takut pado hok jadi kebinaso pado adat. Supayo tok roh tang ke-10. Tu gerbok, apo tok tujung? Takut patoh kaki, pah syirik. Ha? Ha? Pah hano demo tok telek air panah dalam mulut, takut pecoh mulut. Syirik. Yo, kito ni tok pehe sebut tu, yo boh tok tekan lu. Oh, dok takut kok penyakit korona, dok takut kok penyakit di antaro COVID-19. Nge Tuhe tok takut ke anu? Ha, tengok nyo gi. Tengok tu tok ime, tengok tu tok ime, tengok tu, tengok, tengok tu. Ha, pah tu demo naik mutu dok berik wak apo? Dok takut kok. Ha, kalu kecek di panje sabit tu, tok doh kato tok ime payoh weh. Ha, ingat nah, oleh tu kito semuo ni nok mitok lah wi pehe apo perkaro hok di antaro cula nok perakat. Nah, kerajae nok wak yo sorak nge ore pana-pana habih. Buke caro dio, oh, yo tokse. Tengok yo gelo tu. Mari panggil duk depe royak, tunjuk jale begie, begie, begie. Pah tu buleh ke dok nok brek dulu, tokse wi hidup semaye jemaah, nok brek samo taro dulu. Doh masuk dale kato tu wak tubik katonyo, yo untuk mengelokkan diri penting jugo. Sabab yo baik wak tubik. Dale hati yo tok pakso lagi, tepak lain teruk lah. India tunggu tengoh jale. Di Malaysia lah ni tu, hatta bede le, bede mak buat ngai itu doh. Ore ado biaso berjale bede bok-bok tok paham mace mano. Sayo sudoh paham bok-bok bede. Pak kito ni bebah lagi. Takdok doh nok negeri kito ni. Oh, terbulah dio pun. Mitok maah, nyo wi pak lain, boh gok. Ha, tu nok suruh kito reti semuo rama tu pakak pehe deh. Mudoh-mudohe pehe bab ni tu pakak bekiro belako. Tok soh kaco kerah palo, tok soh kaco jadi tu, jadi batu, ha. Pakak jadi menise sta. Menise kerah, tapi bilo keno air tu ime yo haco. Kerah menise. Air sekali gu pungah nyo mapuh ime. Menise kegek eh. Tapi bilo dio hantar bubuh dale air, haco. Ha, kito pun supo tu harap deh. Oleh tu kito semuo ni jago molek. Ha, supo sayo nok jago pelajar sayo tok se wi kelik. Ore nok masuk jago, sore-sore sayo jago. Dale hal kito jago doh, make air suwe doh, caro cukup siap doh. Di dale hal tu kalu nok keno lagi tak dok aroh lah. Habih doh lah. Habih. Hok tu ore panggil tidok taksir doh ore panggil. Kalu kito wak hala kebala, sabit setengoh ore tu teriok. Tengok ni, puak itu, แม่ทัพ kecek tano. ขอให้พวกเราเข้าใจ ไม่ใช่บังคับ แค่ใช้อย่างเดียว เพื่อจะให้ลดลง Dio duk naik lagi 80 lebih. Dio tok se takut ado. Bilo kato ลด sapa ke 20, 30 tu, pah. Ha, supo ko Isan. Ko Isan tak dok. Tak dok dio. Isan kato, "Ku keno lamo doh perkaro ni. Tapi ku tok oyak ko ore." Ha, tapi Isan yo tok namo apo, กระแตดำ yo. Penyakit ni, ไวรัส กระแตดำ yo. Ha, yo tu yo keno lamo dio tu. Tapi puak tok keno kipo. Kerano tepak yo lah ni duk hidup jame dulu. Apo? Pahang seta, apo ado pahang pak kito ni, tebih habih, kih jua. Nok tani getoh. Ore kato jange duk tingga, tingga jame dulu. Cukup teme deh. Ha, oleh tu harap-harap kito semuo ni, gano pok long. Tak apo doh tu deh. Baso ceroh doh tu deh, tak serabut doh tu deh. Ha, nanti kito pehe tak apo. Ha, kan nok buat, buleh, tapi jago supo sayo buat tadi. Ha, tu bimbe takut pah ore duk batuk-batuk mari. Pah tu tek ime buleh jago, batuk kelik demo weh. Lah, kelik batuk, batuk. Kelik demo, batuk tak apo. Pah piyo nok jago situ. Pah dio kato lok, kato ko ore tek ime batuk, iko kuku namo. Ha, jadi baloh pulok doh. Baik kato teruh. Dah itu ke? Ha, napok dah tek ime tu? Ha, cukup. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitab. Qad aflaha man qala la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 'allimna ma, Allahumma aslih. Allahumma aslih zata bainina. Allahumma 'afina washrana. Allahumma lattuf bina wafham wasna. Allahumma aslih. Allahumma nawwir qulubana. Allah.